Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat beperindang. Lalu selamat ninga ke cherita ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Au nyu pisit datai pagi tu becherita kita merindang kita laban dikira aku pegila angka nadai hari becherita kita hari minggu pegila. Nyadi angka aku enda ulih datai merindang kita sema ulih angka siti aja meh kelemai. Nyadi sehari tu aku tumu ngenatai ke cherita ngambi ke bisi dinga kita sampai ke pegila nganti aku ke datai baru. Aa nya kebuah tu nyu tumu sehari tu. Enti agi bisi maya lemai legi angka ngenatai ke tampung iya baru tauka cherita bukai dek kenatai ke aku kena nyeleti cherita ke ka abis deh. Nyadi. Munyi ku aku madah kita ngelama tu, anang irau kita pasal cherita ke dikenatai ka aku ngagai kita au. Enda lebu kita duduk dia deh. Enda aku ka nundi ngelebu kita. Tang arap ke kita besabar meh nganti lebuh maya ke nadai datai. Nyadi nya meh pesan ari aku ngagai bala kita ke semampai bisi tauka nyukung ba ruai aku dia. Nyadi peninga penatai aku kedua kali ba. Dian Linang Channel ke pagi tu ka nampung ke kita cherita ake kitai banda ba tusun ke 33. Nya nya udah datai ba 33 enda berasai iya nyuka datai ba pengujung peninga cherita tu. Nyadi. Tusun ke 22 nyin kemari, kitai sama bela ninga cherita banda tu deleka ka aku nangka banda ke ngiga anak laban umur ke nyau udah tuai. Iya ka ngiga anak ngambi ke bisi nganti tauka nulung bini iya gawa. Bini iya ke nama Lanut nyau tuai meh. Nyau enda dapat meh ukai Lanut nya bisi tulung antu deh nadai Lanut nya tulung antu. Nyadi jampat enda orang indu tuai nyuna dapat gawa ari nya iya tu tadi berunding ka ngiga anak ngambi ke bisi nukar Lanut nya gawa ba dapur pia deh ko iya. Nya banda tu orang laki iya kelia kitai bela nemu jarang orang laki tu ke gawa ba dapur te dek ketawa ku orang. Bini sida iya berupai enda buruk enti ngasuh laki tak berapi tauka panu lauk. Nyadi diatu kitai ke nyo munyi ko jaku kitai kemaya hari diatu nyu kelalu balat alah kitai ke laki tu. Kereja ke laki ngiga belanja. Eh mayuh tu tu ukai ba orang bini sida ke bekereja ko aku tu. Ngagai bini ke enda bekereja agi meh bini ke diau da rumah nya bebasu ngasuh laki, berapi ngasuh laki. Agi bisi ke nya. Kadang-kadang ka guyang kaki ngereja tetap besapu aja. Nah. Kadang meri anak mandi laki meh. Nya, mayuh ke baka nya. Kitai ke udah kelalu alah deh. Laban kitai laki ke bendar iya ukai nya nyengala ke alah. Laban agi bebasa ke pangan diri. Enggai kelalu ngelak ke bini mengereja tu punya laban kitai nadai bambi ke kayu kemaya hari diatu. Nyadi suba kitai nyu bambi kayu kereja ke berat semua kitai magang hari nya pengawa ke bebasu pintu ke anak enda sigi pulai ngagai bini tang diatu enda baka nya nyu kereja begulai meh kitai besaup sama besaup tang anak taja ke laki ka besaup anang kita ke bini kelalu ka lebih-lebih lagi nyu ngelak ke laki magang ne pia iya enti enggai lagi nyu nganu nyu melut leka mata. Enda orang laki bangat kelalu nunduk kitai. Pia ya. Au okey. Nyadi pulai ngagai cerita kitai mayuh aku ninga ninga komen bala peninga ne enda senang ati, enda puas ati, pedih ati, enda rindu meninga ba tusun ke 32 laban raja berani kitai alah tipu orang. Pia deh ko. Tang ka aku enda nyebut enda nusi baka nya laban jalai cherita tu baka nya. Tang kitai empai nemu tu ke alah tipu enggau enda alah tipu anang guai mayung pala wong ko orang. Anang kitai ke nginti kitai ke ngeruh ai anang baka nya. Nyadi dinga ke dulu. Laban kitai enda nemu tu ulih tipu ke enda ulih tipu. Tu semina utai ke dilanggul bala munsuh. Enggau orang ba rumah bangka nya. Nyadi nemu mati ke enda banda tu enda temu kitai laban kitai empai nemu empai ninga datai ke ujung. Tang jalai cherita iya endang sigi begitu. Tu ukai semina nyadi ba Raja Berani bisi nyadi ba kitai bukai ke dulu kelia. Nyadi pia mega kemaya hari tu utai tu amat bisi nyadi ke main tipu-tipu beketu deh. Endang sigi amat bisi. Nyadi lebih agi raja berani kelia nadai chara bukai kena orang ngalah ke sida iya. Tu meh chara iya. Laban enti bepantap ngayau semua sigi enda ulih. Nyadi orang nyu ngena jalai tu. Nyadi nya kebuah aku nusi ngena jalai tu laban utai ke diberi orang ngagai aku jalai tu. Au, sabal kita ninga cherita tu. Dinga ka aja. Nyadi. Nyu pulai ngagai cherita kitai tu tadi, kenu ku cherita, Banda nyu berasai gaga amat kenu ku cherita udah diberi orang anak. Ku jaku ngiga siku aja anak indu. Tang utai ke diberi Senangin nya ngagai iya tak dua iku. Iya nya siku indu siku laki. Nyadi nama anak ke diberi iya nya Lache enggau Nyangun. Nyadi nama deh alu debai Banda pulai meh. Anak dua iko nya tadi udah sida ke badu mutus mutus kaum randau sida dia ko lalu dibai banda pulai. Gaga amat meh. Banda bulih anak dua iko. Nyadi sepemanjai sida nya ke bejalai mulai kediri kenu ko cherita. Iya ke indu nya tadi laban banda tu enggai ngelak ke iya bejalai. Kenu ko. Amat tedemak banda enggau seladan maya ke pulai nya. Kasih dia meda nya. Tang taja pe nya demak enggau seladan pendiau gamal seduai kedua iko tu semampai baka kena senang ati. Lebuh maya ke debai banda enggau bala nya mulai kediri ngagai menua sida banda nya. Raya penyauh orang tu tadi. Pia merau bisi menya bedarat ukai te semina merau aja sida tu bejalai mulai kediri ngagai menua sida banda. Jauh pama bisi merau bisi bedarat ne pia ku kita. Em. Nya nama deh kenu ku cherita semua bala sida tu udah pulai. Leka kitai dulu bala sida banda ke pulai. Empai datai ba rumah sida iya din tu. Diatu kitai nyu ngenang bala. Sida tuai rumah bangka nya. Laban bala orang ke ari tuai rumah bangka nya kenu ku cherita panjai diri rumah sida nya. Udah meri nyangun enggau lache ngagai banda. Sida iya enda entu besabar enda ka madah ke berita nya ngagai Lium enggau Bantan kin. Nyadi hari siti sida ke serumah nya rumah tuai rumah bangka enggau Senangin empu enggau bala ke bukai dia lalu nuju rumah sida bang Lium kin. Madah ke anak iya dua iko udah debai banda pulai iya nya Lache enggau Nyangun kenu ko. Nya nama naka meh pengaga sida tuai rumah Lium. Nyadi sida lalu padah ngagai rumah Bantan madah ke utai nya. Nyadi maya nya kenu ku cherita sida iya berandau ba berandau ke utai nya gaga amat deh. Nyau chapuh sida iya. Lebuh maya sida ke madah ke utai nya kapa enda pia deh. Tuak endang sigi mayuh. Nyau baka ke berami sida iya. Nyadi orang ke ari rumah. Bangka ke datai kia tadi ukai nya mayuh endar tubuh berau berapa iko tang utai ke dibantai ke dibunuh ke sida ai babi dibunuh ke manuk orang ke rumah lium nya deh munuh babi enggau manuk te laban udah gaga udah bisi peti detan pia ko nya ari nya sida nya tadi nyu gaga amat ila inspect kumbai enda pintar kitai nyadi chara bukai kitai enda ulih ngelaban tu meh. Lama kitai tu udah nadai berundang bebunuh enggau sida nya. Nyadi udah banda nya mati ila. Kapa nara bukai nya temu bala kitai tu. Pia deh ko sida iya. Nyadi unggal tuai rumah bangka nya ingat ke tanah meh ke kanan sungai tu semua nya. Beri ke kita magang ni ku kita ka bumai dia. Bumai meh. Nya udah dua iko anak deh nya pulai kin. Anak unggal Senangin nya. Nyadi narin sayau ni penegal tulang kita ka bumai dia. Nama te ka tanam tanam aja dia. Pia deh ko tuai rumah Lium deh bejaku enggau sida ke tuai rumah bangka nya. Nyadi lebih agi ko jako ko kenu ko cherita tu Senangin nya ditunduk sida amat laban nya meh orang ke ngemai pemujur ngagai sida iya ila. Pia deh ko enti nadai Senangin nya mayuh anak suba tentu ba banda iya enda ulih bunuh sida iya pia deh. Tu nadai da pelaba ka aku iya bangat nakal. Enda siti-siti chara tu bedua aja din kena dua iko nya munuh iya. Enti sida mending kajar kitai suba. Ukai nya nadai tubai deh. Enti seduai ke tanah nya bebai betemu ke tubai ila. Enda ibuh orang bukai banda nya udah mati dulu seduai melaki bini nya pama meh. Ulih menoh kitai bebalas lalu nyerang ngayau orang bukai nya. Pia deh ko. Runding sida tuai rumah Lium dia. Ooh naka meh maya nya kenu cherita sida baka kitai kemaya hari tu besuak utai ke irup ngena lumpang nya. Lalu bechis-chis baka nya nya. Nemu utai ke bechis-chis ba tu kelia. Irup ke ukai chis angkit gelas orang kelia enda. Salin irup, salin irup. Mayuh tuak sida Lium tu neh. Pandai sida tu ngaga tuak. Nyadi kenu ko cherita maya nya laban ke nadai mayuh orang ke ari rumah sida bangka nya kia. Sida iya pa nyu umbas iya nyu ka palau-palau nyu ka sebingau-sebingau. Nyadi tuai rumah bangka madah umbas meh tu nyu enda lah tan. Nyadi mulai kediri kami sebuat tu pia deh ko. Ooh iga ga berumban enda kita pulai kita ga enda mai sampal kitu tadi. Ngenatai ke berita manah nya. Nyadi babi ke dibunuh kitai nya lalu empai ambih nya dempa. Ngambih ke nya meh. Pia ko Tuan Rumah Liung. Eeh unggal dini nya lah pambih ke. Ila begitu baru. Pia deh ko. Tuai rumah bangka nya enggau sida Senangin bejaku enggau sida Tuan Rumah Liung. Ti kita ka mulai kediri nadai ku enggau. Tang enti bisi berita ke manah udah datai ila datai baru ga padah pia deh ko. Tuai rumah Lium nya uhh anang irau sekali enti bisi berita manah dudi meh ku madah ke orang bukai dulu ngagai dik kitu. Sema jako kami serumah nya dudi meh ku madah ke iya pia deh ko tuai rumah bangka enti bisi ninga berita ila. Nya. Nyadi kenu ko cherita ninga jaku tuai rumah bangka tak bekenya. Dia meh tuai rumah Lium, tuai rumah Bantan chukup gaga. Em. Nya baru iya ila aki ah. Pia deh ko sepi asai sida iya. Suba iya deh kenangi ke kitai. Diatu enda nemu iya bisi disimpan kitai duri ba pemakai iya. Pia deh ko ba puak iya. Bisi disimpan kitai nyabur rachun ukai rachun tubai neh iya bisi iya mati laban nya ila. Pia deh ko gaga amat ah. Kenu ko cherita sida tu laban lachey enggau nyangun nya ke udah dibai kin. Nyadi. Sida iya sigi nemu Lachey enggau Nyangun nya empai ulih ngereja nya dalam kandang ke setaun nya. Sigi empai ulih laban enti dalam kandang ke setaun nya udah dajal sida iya dua iku nya ngereja utai ke baka nya sigi temu orang pengawa sida iya. Ari nya sida iya madah nganti ke nyau setaun tauka 2 taun nyau udah enda nemu diri nya baru seduai dek ngereja utai ke baka tu. Awak ke ngaga perangai ke manah dulu seduai din. Pia deh ko Aujal sida iya ngagai dua iku diri menyadi sebedau ke dambi sida banda nya kenu ko cherita. Nya nama deh deleka kitai dulu. Sida tu ke udah chukup ngembuan ati ke gaga deh ninga rita Lachey enggau Nyangun nya ke udah dambi banda kin. Diatu kitai nyu ngenang sida banda semenua din. Nyadi pemulai sida iya ari endur ari rumah sida bangka nya suba kenu ku cherita bendar amat banda tu kasih ke anak dua iku nya deh nyu baka ke anak ada iya empu kenu ku cherita dua iku nya. Nama nama utai dempa nadai tau ditinggal tau agi iya empu enda. Enti bulih utai ke mimit utai ke kerindu. Laban sebelah tanah dulu kelia nama utai ke kerindu kita enti ukai musim buah. Utai ke debai utai ke ulih debai apai indai kitai ari tanah ti kemaya turun ukai musim buah nemu kita? Nya mayuh kita enda nemu. Nyadi dulu kelia enti maya orang ke bumai nya kadang-kadang orang bebai ke buah rampu bebai ke buntak tangkap ari umai. Nya maya ke bumai. Tang enti ukai maya bumai sebelah tanah, utai ke debai orang kelia dikerindu ke bala anak sida ke diau derumah deh. Kadang-kadang orang bebai ke buah senggang, bebai ke buah panyun tang utai ke dikerindu enti baka aku empu deh. Nyau neritik ari lebuh nyebut utai nya. Buah tepus nemu kita. Nya utai ke nyamai, nyamai ari buah senggang, nyamai ari buah banjang, nyamai ari buah panyun, buah tepus. Enti maya kami udah nunu kelia neh maya kitai ke bumai uhh mayuh enda tepus ke udah memati nya buah nya agi manah agi idup enti deh bulih nya ooh gaga amat neh laban buah te nya ba tanah neh uhh nya enti enti banda nya tetemu ku te nya kenu ku cherita endang sigi digumpul iya, iya empu kapa aja puah makai nya deh kitai iya ngumpul debai ngagai anak iya dua iko nya Lachey enggau Nyangun nya. Nyadi. Pia mega, banda ke sekali tu nyunda ngetu nyuluh ngiga pama, ngiga undang macham utai ke ba sungai ngiga ikan ngambi ke bisi dempa anak dua iku nya endang sigi dintu manah-manah. Nya, nyau lama nya udah diau dia. Kenu ko cherita, bisi nya udah setaun banda tu enda lejo begiga ke utai dempa, dempa sida nya dia. Nyadi sida serumah dia pia mega. Anti maya ke bisi utai endang laban endang sigi manah selalu meh beberi ngagai anak banda nya. Kati ku enda basa sida ngagai sida banda kenu ku cherita laban meda banda tu raja berani ne suba chukup manah. Nama-nama utai ke diberi sigi meri sida iya enda ngelaung. Tang anti maya ke begiga enda ibuh enggau sema jaku tang banda nadai kala tinggal pan diberi sida iya. Pemanah sida tu. Nyadi sida tu begulai nyu baka ke ngelama tu meh. Nadai meranggang enggau pangan diri semampai bekenya belama kaul kenu ku cherita. Lebih agi diatu banda ke nyu udah bisi anak dua iku. Nyadi sida serumah semua rindu magang ngagai anak banda nya. Ukai sida serumah aja. Nyadi orang ke ari rumah selan ke udah pindah ngagai sida kiya suba udah nyadi sida iya dia kenu ko. Orang ke rumah geraji udah nyadi sida iya dia. Nyadi nya udah kira sida serumah meh nya neh. Orang nya manah magang taja pe nya orang ke baru datai kira ke baru datai meh nya deh. Ukai asal sida dia suba deh bala sida rumah ganya kenu cherita. Nyadi orang ke rumah jengil pun nadai agi reba rumah jengil sudah anchur deh. Orang ke datai baru sida selan tinggal berapa iko, sida geraji tinggal berapa iko suba ke begulai enggau sida dia. Nyadi nya meh. Serumah enggau sida dia lalu manah magang begulai enggau sida dia. Tang kitai ingat sapa ke udah mati ba rumah sida geraji suba neh. Nyadi nadai pun orang ke udah mati nya deh. Iya ke agi idup ke aku tu ke begulai enggau sida dia orang ke ari rumah geraji suba. Nya tu rumah geraji empu nadai bini nadai dah mati kenu ku cherita. Nyadi. Pengelama sida iya begulai ke diau dia nyadi Lachey enggau Nyangun nya tadi berasai nyamai ne berasai rindu begulai enggau sida nya dia. Laban ulah sida serumah ke dia maya seduai ke bisi dia tak nadai nunjuk ulah ke jai. Ari sida serumah ke ba rumah asal ba rumah bangka suba deh. Nyadi ba rumah bangka suba deh enda bekenya diri serumah deh. Nadai entu beberi ke utai baka nya. Nya meh pemayuh anak Senangin enggau Sebi tu suba kenu ku cherita. Bendar dua iku tu nupi iya. Nya. Engka utai ke bisi utai ke ulih meh. Nyu ngerupit meh makai deh ngambi kediri menyadi chukup utai nempa pia deh ko iya. Nya. Nyadi. Utai nya nyadi ke sebana, taja pe nya amat, amat baka nya ko Senangin enggau Sebi tu nupi nya suba deh. Sida serumah nya bukai ukai nya selalu beberi utai enggau sida tu enda. Amat bisi sebana pe nya tang meh enda mega sampai ka meri nya ngagai orang. Tang laban nya ke udah kena nipu ari nya nyu mutus meh meri nya kin kena nipu. Haa pia deh ko. Nyadi kenu ku cherita nyau bisi masuk kedua taun udah. Lachey enggau Nyangun nya ke begulai enggau sida banda sebilik dia. Nyadi utai ke dasai ke Lachey enggau Nyangun nadai ngasai ke nya apai ambo iya, apai angkat iya. Apai ambo meh ku kitai, apai baru iya enggau indai baru iya. Nadai ngasai ke nya baka nya. Asai ke apai enggau indai iya empu. Manah agi. Laban pemakai mimit utai digalau ngagai dua iku nya. Pia deh ko. Ari nya tadi Lachey enggau Nyangun nadai runding ke jai tauka ka munuh banda enggau bini iya. Enda munyi utai ke dikaum sida iya ba. menua din suba. Nadai jaku nya. Aa dia kitai nemu angka nya Bungai Nuing tu nadai madah ke banda utai ke jai laban dua iko nya angka udah temu Bungai Nuing ati iya tau malik berubah baka nya. Enti jai ka enda Bungai Nuing enda madah. Enda pia ku ita aa dia kitai nemu iya. Nyadi kenu ku cherita pulai kitai ngagai menua sida bangka kin. Laban ke nyau udah bisi menua taun dua iko nya ke udah dami banda kin lalu nadai berita dua iko nya didinga sida iya dia meh sida iya ngasuh Senangin enggau Sebi nemuai ngagai bala sida banda kin. Kenu ku cherita, laban kebuah ngasuh nemuai kin ka nemu bekeni ko berita sida nya din. Udah mati kena banda tau kedua iko nya enda nemu jalai mulai kediri. Tang enti enda nemu mulai kediri nadai ngawa enti din maya ngayau ila kitai ngambi iya ga enti banda nya udah mati kitai ngayau kin. Pia deh ko. Bala sida bangka dia. Tang sebedau sida iya ngasuh Senangin enggau Sebi nya nemuai tauka ngabas banda rita banda nya din, sida iya dulu mansang ngagai rumah Lium enggau rumah Bantan ka madahka ngasuh Senangin enggau Sebi ngabas bekeni ko rita banda nya din ke diatu tau bekeni ko rita Lachey enggau Nyangun nya din. Nya nya utai ka Dabas. Nyadi nama deh sida ai nurun ngagai rumah sida Lium madah ka berita nya. Ooh manah meh nya. Au deh pelaba ka engka udah berengkah meh seduai nya ngereja utai din. Pia deka tu rumah Lium. Udah lama tu udah. Tu nyau kedua taun asai aku enti enda salah ingat. Pia deh laban maya nya suba aku bumai ditu bumai ditu. Tu nyu udah ditu bumai nyu ba ngagai temuda siti tu. Tentu udah dua taun tu bisi berubah utai din. Pia deh ko Lium nya tadi. Nyadi kenu ko cherita bala sida bangka serumah nya sigi nadai berumpang kampung ba menua sida empu laban ingat ke sungai meh ke kanan ba tunga ngagai menua sida Lium kiya endang sigi udah diberi ngagai sida tuai rumah bangka nya. Lalu dia aja sida bumai berumpang besai kampung nya deh. Sida serumah kenu cherita laban ngaga temuda ke dia. Kitai nemu orang kelia. Pama deh udah bumai dia ba kaki umai endang sigi ditanam ke orang buah rian ke buah nama utai ka ditanam sigi ditanam aja sibau baka nya meh. Utai kereja orang kelia tu deh kena ngelai nya temuda sida iya. Nya. Udah mayuh utai ditanam. Nyadi ninga rita Senangin enggau Sebi nya ka nemuai kin oh gaga meh kenu cherita. Macam meh utai ke dipesan utai ke dipekat iya nyadi seduai enti datai din anang ngaga ulah enda menuku ngaga ulah ke manah ba sema banda nya ke udah mati anang meh seduai lalu berumban ngemai anak seduai nya pulai. Awak ke din kapa enda din deh. Nyadi ngayau kitai ila dia ne kitai ngemai pulai. Nyadi diatu angka seduai bisi peluang ngelaban orang ke bukai ngambi orang bukai nya. Bisi ga ngurang ke orang ke dilaban kitai ila. Tang seduai ngena chara belalai madah ke pia deka ajar sida Lium nya tadi nya. Enti banda enggau bini udah mati orang bukai asuh bunuh ngambi ke bisi kurang agi dilaban sida lebuh maya ke ngayau kin ila pia deh ko. Nyadi kenu cherita berita manah nya datai ba rumah Lium enggau rumah Bantan udah sida badu baum ke utai baka nya badu becherita utai baka nya dia meh sida bangka nya pulai baru laban enda lama da Senangin enggau Sebi ka nemuai ngagai sida banda kin. Nyadi kenu ku cherita nama deh pulai sida iya hari nya amat meh Senangin enggau Sebi lalu mupuk nemuai ngagai menua sida banda kenu ku cherita. Nyadi lama sida tu ke nemuai kin deh bejalai kin bekayuh kin kenu ku cherita enda ibuh tusi nya. Diatu kitai nyau ngenang dua iko melaki bini nya udah ngenatai kediri ba rumah sida banda. Nyadi maya seduai nya ke datai din kenu ku cherita seduai iya niki lalu delalu ke orang dia. Nyadi betul banda enggau bini iya bisi dia. Nyadi anak iya. Iya ke nama Sebi enggau Lachey Lachey nama Lachey enggau Nyangun nya pan bisi derumah dia. Nyadi enda nemu mangka sigi ukai maya sida iya ke mindah. Nya kebuah orang bisi maya seduai tu datai. Nyadi orang lalu seduai niki. Nyadi seduai nyaut enda ibuh lalu kita niki metu lama enda betemu enggau anak nyuka nemuai nama bisi dia. Anak aku. Pia deh ko. Senangin enggau sebi tadi. Oh bisi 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 dia. Pia deh ko iya. Apai iya bisi meh dia tadi. Indai iya bisi meh. Pia deh ko orang ke dia nyaut. Nyadi ninga orang nyebut apai enggau indai iya bisi dia. Mua seduai nya lalu lain mali kenu ko cherita. Laban nama seduai nya empai ulih ngereja pengawa. Pia deka ati Senangin enggau enggau Sebi tadi. Laban nya udah asai ke iya bisi udah semak udah menua taun enda patut ga utai nya empai ulih dikereja. Pia deka iya. Nyadi seduai lalu niki kenu ku cherita. Maya seduai ke niki kiya seduai beratika pendiau anak seduai ke dambu banda nya tadi dua iku. Nyu manah amat pendiau dia. Nyu gemu nyu manah pendiau nyu rindu enda mata iya meda. Tang taja baka nya seduai iya berunding nama dua iku tu enda ingat utai ke dipadah ke orang. Pia deh ko. Nyau udah dua taun ditu utai ke ka dikereja seduai nya lalu empai nyadi-nyadi. Pia deh ko. Senangin bejaku enggau sebi te iya empai madah ngagai anak iya nya. Kenu ku cherita. Nyadi nyau lama kelama berandau macham utai ke dia deh ulah sida ke berandau gaga amat nerima penatai apai Lachey enggau Nyangun nya ke datai dia deh apai enggau indai iya kenu ku cherita datai dia. Gaga orang ke nunga seduai nya dia nyau sampai tengah malam sampai ke nyuka tinduk baru sida nya badu berandau manah orang rumah nya. Kenu ku cherita nunga. Penatai dua iko melaki bini nya apai nyangun enggau lachey nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya oh bana metuai rumah dia ukai laban sirai suba nadai agi narit diri lebuh rumah baru sida nya bana tu rumah. Nyadi sida ke betunga dia nyau lama betunga dia. Nyadi nyu kepuah betunga dia meh orang nya madah empu ka tinduk pengila berandau baru pia deh ko. Orang ke ba rumah nya. Nyadi nama deh meda baka nya. Lachey enggau Nyangun nya tadi kenu ko cherita laban ke lama amat kena betemu enggau apai enggau indai iya. Nyadi tinduk maya nya lalu begulai enggau apai enggau indai iya dia nya. Ooh gaga amat meh apai enggau indai iya meda anak iya nyu betemu dia deh. Anak ke bukai dia bisi lima iko da menua ne nama suah enggau begulai tang dua iko tu ke lama amat nyu berapa taun udah dia kenu ko cherita empai nadai betemu enggau nya. Nyadi maya malam hari lebuh sida empat nya ke begulai tinduk dia nyadi bana enggau lanun seduai melaki bini tinduk kediri meh nya. Nyangun enggau Lachey ke begulai enggau apai tinduk dia. Dia meh apai enggau indai nya lalu ngerandau seduai iya. Angap kati ko aum ke asuh orang kereja seduai ditu suba. Nama lalu empai nyadi empai bisi peluang. Nyadi anang bangat kelalu lama seduai ngelak utai nya deh. Laban jampat agi utai nya dikereja manah agi ke iya ngambi kitai bela mulai ke nempu kin enti utai nya udah. Pia deh ko. Senangin enggau sebi nya tadi kenu ko cherita. Nama utai nya apai? Bekeni ko nama utai ke dipadah asuh orang kereja suba. Pia deh ko. Nyangun ah. Nyangun nyaut apai ke bejako ngunya apai enggau indai tadi. Ndai anak nama nyu enda ingat seduai pia. Enti seduai enda ingat ke nya besai enda penusah nyadi ba kitai ila. Dek nemu bala sida lium dia ukai enda kitai serumah suba udah dupah enggau tanah enggau menua. Nyadi enti utai nya enda mujur dikereja seduai ditu. Kitai sigi mati dibunuh sida nya. Pia deh ko. Indai. Nyangun nya bejako enggau Nyangun enggau enggau Lachey dia. Nama seduai ke datai kitu enda ingat sigi dasuh orang munuh banda nya eh seduai melaki bini nya. Isa enda ulih orang bukai dua iko nya ka udah bunuh seduai. Pia deh ko. Sebi bejako enggau Nyangun nya tadi deh. Ya, enggau Nyangun enggau Lachey dia. Uh, pia deh ko. Seduai ah. Nadai meh kami tu nemu utai ke bekenya deh. Ngai nyadi munuh apai indai ti nempu. Nya nyu udah baka ke apai enggau indai aku. Pemanah seduai nya ke nupi ngintu ke menua ke ditu sekumang ke ditu. Mimit enda mekala ngelawang ke hari ngemai utai dempa ngiga utai ke dempa ke menua iya. Sema jaku, jai gi kitai serumah din. Ukai ngumbai seduai da apai enggau indai jai. Tang maya ke begulai din suba, lapa deh dini bisi jaku ngumbai seduai jai. Tang iya bana enggau apai aku bana enggau indai aku lanut tu. Tang naka pemanah meh nya. Pia deh ko. Nyangun enggau Lachey nya bejako enggau apai enggau indai empu dia. Nadai jako ka munuh nya. Enti nya dibunuh sapa ke nupi ke endua ditu deh. Sapa ke enggau ke endua begulai ditu deh. Pia deh ko. Jako nyangun nya nyaut apai enggau indai iya. Nyadi kenu ko cherita udah apai enggau indai iya ninga jako anak seduai iya munyi nya seduai iya nadai timbal mati mentua tu enti pulai ke menua enti orang din nemu utai ke beketu. Pia deh ko. Seduai iya. Tang kati ku enggau. Di meda pemutus ati anak tua nya enda sebaka enggau utai ke disangka kitai. Pia deh ko iya. Nyadi meda baka nya, seduai iya madah empu enda lama dia, enggai ke anak seduai ke tinggal din nyu bulih penyarut enti seduai enda pulai. Pia deh ko iya. Nyadi ni ku seduai ditu enti seduai udah mujur madah ga ila. Pia deh ko apai enggau indai nyadi kenua iya enda ulih lama nyadi angka. Meniga hari mupuk ku nah. Meniga hari ari saritu mulai kediri. Nyadi nya aja nyaga diri empu enggau manah seduai begulai enggau orang ditu. Pia deh ko apai enggau indai ne tadi. Nyadi kenu ku cherita amat meniga hari ari sehari nya seduai iya lalu mupuk madah ngagai banda ka mulai kediri ngagai sida ke dia. Nyadi sida seduai tu ka mulai kediri jam kitai pan nyau mulai kediri. Nyadi peninga cherita bana ba tusun ke 33 leka ka aku naka tu. Nyadi tusun ke 34 dinga kitai baru ba hari ke ka datai nyadi pengila anang ngarap au laban pengila angka aku tu bisi pengawa laban hari minggu deh. Nyadi kena ngujung jaku aku ku minta kita subscribe like and share mayuh ke bekunsi ngambi kitai sama ninga cherita munyi ke kenatai ka aku tu. Arap kita mujur semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.